Sala ke thina sithi nqonqonqo molweni ke kambe kumakhaya ngamakhaya nakuzi indawo ngendawo endlela kuzo nemhlambule kaloku ijelo losasazo umhlobo wena ne-FM 88-106 nationwide kambe kusafuneka pha kwi-DSTV ku-818 kumhlobo wena ne-FM kambe kona kungabe kanti uyasivakashela pha kwiwebsite yethu uba kanti kuyona ke usemazweni kube kanti awukwazi ufumana u-88 nje kanti mhlawumbe awukwazi usifumana pha kwi-DSTV loo nto kaloku uthi yona ke www umhlobo wena ne-FM yakaloku liba lapho kusifumana khona sithi kaloku ke imvuselelo kumhlobo wena ne-FM uyakhumbula into yokubana ke ibisayakwenziwa ngutata umfundisi ubani na utata umfundisi uFaleni kunye naye usisi Nomonde kavakalisa apha kumhlobo wena ne-FM kodwa ke bona ke basathe zikhefu ngelo xesha nje bathi kaloku jonga ayasidudi khawusincede mani ube kanti uyasihambela apha ndathi ke mna ke I wish bazindilingane ezizehlangu ndathi asowish bekanti zindilingane ezizehlangu tata umfundisi uFaleni nawe sisi Nomonde bathi ke bona ke jonga uyawuzama mfana ndathi ke mna ke okay ndathi ke mna ke all right ne xa ke namhlanje ulusuku lwe-30th kunyaka ka-August 2020 yakaloko ixesha nje sithi intsimbi yesixhenxe yakaloko sibuleka kakhulu ke bakunondaba kunqinqi ebesibalele ku-indaba kakhulu ezimnandi neendaba ke ezisithobisayo into yokubana ke jonga masenze ntoni singenzi ntoni kwenzeke ntoni endaweni ethile nje loo nto kaloku sitshile sathi kaloku thina ke imvuselela kumhlobo wena ne-FM sake sibonke ubana ke xa sibuyayo kwicala livenkileni ubana ke sizawuthini na xa sibuye esivenkileni zethu kodwa wena silinde phi kanene mbulabuli womhlobo wena ne-FM yahamba ke sithethe ngapha sibonke ubana ke ndiyaxaka okay ndiyayibona le nto ubana utata umfundisi uFaleni eyayimenza into yokuba kanti ngexesha uthi Sinomonde bekhathi inqomama walahleka wathi ya Nomonde ke umuntu ebevamisa ubana ukuthini ufunda le easy kodwa ufuna umuntu ezifundele yena ke kambe kona ke mbulabuli womhlobo ne-FM ungabe kanti ke wena ke sesinika inombolo ube kanti uzawufumaneka kuzo thina apha ekhaya kuba no-089 410 3333 089 410 3333 okanye usibambe phaa kubane na ku-080 047 nje kaloku okay 089 410 3333 089 410 3333 kona ke silinde phaa kwincwadi kaLuka uchapter 24 ivesi iyaqala isihloko sithi ukuvuka kukaYesu silinde apho sabe sithetha ngaloo nto namhlanje kodwa ke ngesibe ngapha ezivenkileni zethu sibonke ukubana ke kuthiwani nakweli nje icala ukuze imicimbi yethu iyakhuthalisa ukuze kaloku mbulaphuli umhlobo ne-FM ufumana le nto uqhele ukuyifumana kwimvuselelo izomhlobo wena ne-FM